Hola mi gente, saludos. Aquí estamos quemando un poco de rama, limpiando el rancho ya que hoy es un día húmedo. Estuvo lloviendo la mañana y no habíamos podido quemar toda esta basura, esta leña pues, rama de los árboles podridos. Y se fueron acumulando y antes que se venga el tiempo de calor ya a prevenir incendio. Y estamos aquí pues quemando todo y pues previniendo el incendio. Por ahí tenemos la manguera con agua, ahí tenemos los baldes, mire, está lleno de agua, hay agua. Y por allá pues mojamos el piso, todo está mojado para prevenir incendio. Así todo está mojado por acá, todo alrededor. Y hacer una quema segura de la basura, pues más bien no es basura, pero que es la rama de los árboles que se cae y se van juntando y pues no lo utilizamos mucho, nomás utilizamos los troncos para los calentones. Pero estas son puras ramitas, entonces pues, ahí estamos. Aquí mi gente, saludos, hoy dejen su comentario. Les invito a que pues me regalen su like, ese poderoso sombrero like, amigos. Regálenme, dejen su comentario. Como ven, se hace bien la quema, pues, un quema controlado de estas ramas que se vayan juntando con el tiempo. Son ramas muy secas que hay tormentas, se van cayendo, voy juntando y los voy poniendo aquí y se está haciendo el montón, imagínense un montonzote que se me hizo, pues en mis videos anteriores a pues la higuera todo se secó, tuve que cortarlos y pues me dio lástima, pero qué más que se están secos y pues, tuve que traerlo aquí y quemarlo, no había de otra. Y aquí estamos, se ven, miren, todo está húmedo aquí, miren. Tengo esta casita que también muy pronto lo voy a quitar de aquí y ya le eché agua encima para que no haya mayor problema. Y pues ahí están los gallineros, también le mojé la arriba del techo y de una manera muy controlada. Así es, mi gente, espero que estén muy bien, saludos. Y dejen su comentario como ven. La noche pues está romántica por aquí, vamos a ver si alcanza a ver. Ya son como las 9 de la noche, mi gente, son pasadito de las 9 de la noche. Y yo por más que busco la luna, pues no hay luna. Nomás veo la estrella allá arriba, en el infinito, ahí está la estrella. Y por allá, ya miré un avión basta allá, arriba. Así es mi gente, así aquí estamos, miren. Así es. Si escuchan ruido, pues ahí están los de la electricidad, están arreglando un poste, por ahí alguien chocó y están poniendo un poste nuevo. Y aquí nosotros pues controlando pues, esta super fogata, le diría yo. Y ahí está aprovechando, tomando un cafecito. Saludos mi gente. Estamos quemando toda esta enorme acumulación de basura de los árboles, porque pues sí tarda mucho el tiempo de deshacerse y va acumulando y adentro de eso se acumulan, pues se meten los roedores, imagínense. Entonces pues aquí tenemos un felino, pero ese felino pues se va de parranda y no hace su chamba, entonces imagínense, mejor aquí poco a poco vamos controlando. Y no sé si alcanzan a ver un corazón. Mira, voy a poner aquí, ustedes mismos digan, un corazón. Así es, un corazón. Mucho amor. Así en esta propiedad, mucho amor y lo estamos quemando con corazón. Y pues dejen su comentario mi gente. Muchísimas gracias y les invito a ver mis otros videos. Y para que compartan. Y gracias. Y suscríbanse a mi canal mi gente. Muchísimas gracias. Hasta la próxima.